lalpa damna official audiobook mizo tonga chair chuana record na mun namtin damna galili mun eden thar aizol mizoram tuna lekhabu karon chair chu tur hi lalpa damna official youtube channel ale lalpa damna website lalpadamna.com ate ngai thla le download the in om dona ngai thatu ten audio upload tharapiang in lo hriat zungzung theinan lo subscribe ula notification bell a hian min lo me sak don nia lo chuk ro harhna hnuhnung Ziaktu Rengpuii Ziaktu mapuya lo chuk ro Bung som parukna talen mathaya bung som ni panga chang som pali atanga som thum kumsang kha zakwa somriat pakwa ania chung in khom rot talen hi lalpan min lo kol ti reng alo nia kalo khresi lo chung in khom chu jing lam chau ni lo zana po nei du ut na chuan ka khatlat mai thina ka pasal chuan chung in khom chu rot se ka ti khop meya arot du si lo karot le nge thina ka thin lung chuan pa berania anu pui fanau te chu lalpa kong azo pui turani ka ti tlata ka pasal chu chung in khong rot tu tur bernia ka ngai nget tlatani ka pasal chu chung in khong rot tura ka phut tlat awang chuan kan nu pa in kar po chu arwal rem lo pha ta hleya kan in hudik hlei thei talo tel tela ho te te a po kan ngai dan ai nang lo ta zel maya ke in pathian thua ka hmutling lova anin min hmutling lo boka a boi thlak duang reng hle mai sang kha zakwa somriat pakokum chung zong kha chu kan boi deuh rengani kum khat te meu in hmudik lo ton ve ve a kan om hnu chuan mathaya bung som ni panga chang som pali atanga som thum talen thu hian kanun aron chui chuak talol mai talen ka ti pun tur chung in khom rot chu ka pasal talen ti pun tur alo ni hau lova keima ti pun tur alo ni reng zok ani ti lalpan minon shilfia ta a kawahan lom te lul em chung in khom rot talen ka ti pun tur lalpa min kol tir chu ka pasal phut mi lova ka han ti pun me chuan kan nu pa in kara ram rual rem lo te chu alo rual rem ta vek mai awahan mak thin em pathian thuin kanun aron chiar hi chuan pathian du zonga thil tha ti na konga hian hruai lu in kan lo om zel mei zong ani hi ti chuan lalpan talen thu mang hian thil tam tak min zirtirin min hril chho tamial miala talen dang ka ti pun tur min kol tir bel zel boka puan thui tu in puan than thalai kor tur atana azai dar nu aya ain vona tur zela avwa a thui pum le thlapa kormoi tak alo chuak ang mai hian engkim mai hi aron in vorem thlap ta mai ani ngun takin han ngai tu te i chung kwa kong sang sanga a boi nuai na chan kha i talen ti pun tur i ti pun lo wang ani lo mo ma ni talen ti pun tur ni si midang ti pun tir tum tlat hi a ol te mai ania taksa rilru tharau tlan fam kim na thu zel hi lalpa min pek le min hruaina ani awangin min soi kop tir zel ani ti i lo hreng don nia talen chungchanga po hian puan su fai talen le rong trai talen te hi ang khatin karon soi mai don ani talen sang oma ut thiam na talen te le kha thiam theina talen te mi biang biak thiam na talen te pathian thu soi thiam talen te rong trai talen te thil pek talen te in chung fel tak le fai tak en kol talen te sport lam chi a enge motal thiam na talen te zai thiam na talen te atam lutuk ka soi seng lawani ilo kha thiam mai donia eng po ni se iti puntura lalpan talen akol tir che chu eng ber nge ani ti chu i hriat angai phot ani eng talen beremo chu lalpan akol tir nge i che ania i hriat tur poimo tak chu tangkai na pakhat ma nei lawa eya in ringot turin lalpan khovela apian tir lo che ti hini enge motala tangkai na nei turin lalpan kan ti puntur talen min kol tir veka ma ni talen kol hre chianga tipung apiang te chu midang tan mal som na ni in pathian ro puizia tilang tu an lo ni thin ani hanin en fia le zualte i talen ti puntur chu a eng ber nge ni hriat chen nge han tum te pathian zot la
a hri nge yang che dam lo ta na tong trai na nei sak thin emo pathian thu soi emo missionary a ram thima kal talen ni kher lova sport lam emo ut them thiam na emo eng emo zirna lama thiam bik riau na talen ikol reng mei thesin pathian chuan aro puina tilan nan le a ming maka rem ruat tua chatuan pa ren nalal anisia pholan na turin talen sang sang ami temin kol tirani lalpan talen a kol tir che i hriat chian lo emo i hrengreng chungpua i ti pung du lo emo i pe lo emo ani vai chuan a poidon mai irin ain inun le in chung konun a khoi chiang chu mai alani lo kan ram le nam pum puipo a khoi che the ani i talen kol chu hallelujah amen ti dup dup lam ani lo po in lalpa laka in thla hrung su en tirnan motor siam thiam na ani po in ti pung zel ro midang tan mal som na inianga pathian ro puizia itar chuak don ani idamem i tha em ti talen po ni se ti pung zel ro chu chuan pathian fa te tong chua dan tur azir tiranga pathian ro puizia atar lang don ani i talen kol chu mi hring ngain a ro puiemo ro pui lo emo lalpa ngain a ro puin a hlu ani ti lo hriang che mi hring chuan pathian thu soi tu speaker ai chuan pitar om huna lo lam ve der chu ro pui lo bi ka angaya ring taka hallelujah ai chuan zoite a hallelujah chu ro pui lova angai boka rong bol na lam thil ain sport lam thil phei chu kan ngai niam le zual bi kani ma semo pathian chuan talen sang sang min kol tira ama tiro pui turin min du ani khovel puma hian kan ram le nam hi pathian in ama tiro pui turin min phau chu hi atum tlata kan talen kol theu hi kan ti pun a hun to tak zetani lalpan akole athan ramle nam kan sia kong sang sanga khovelin min hriata min ron pan na ni tur chu alo thleng tre to ani lalpan heng thu hi min hriat tir sia wangin me chemol takle derdep tangni ma ila kan ramle nam atanga zirna lamte sport lamte le mason na tha chi sang sang alo thlen hian kaum huna lalpa hnen alom thu soin kalo lim ve em thin ani ka u naw du tak italen kol kha atelu to ka hriat tham vak ani lo po in lo ngai ne hau suang che midang te talen kol chu mi hring ngaya aro pui ani po in lo otin lo thi ngot su nangma le midang chu lalpa ngaya aro pui bik in om chuang lawania italen kol chu upbo mai lovin lo ti pung phat me ro tun huna hian talen khat dong tu ang meya ma ni talen kol ti pung lova le chunga phum tamai mi kan tamte me ania an talen kol ti pung lova an om wanga kal ngai na selo an vatam em lalpa anawa angoi tlat boxi an nun chu arovin acha ngoi ani nangma le taksa khan italen don chun te kha phum bo mai su lak sak ini hlau da ange ti pung ngei zo kang che ram huai bol ho lal isuan ano chu asaka aril ru chu phia fai vekina oma engma a om lo awangin a aya sual ram huai pasari hruaya an lu chil le tak ang mai khan an nun chu a chera thlak tak zetani talen khat dong tuin a talen kol ti pung lova a om awangin anei sa po lak saka omin pon lam thima pai chu ani in trale ha thial na mun chu a chan alo ni tak ang khan an nun chu alo om zo ta ani ava poi tak em chung mi te chuan lalpa hne na ngai dam dilin tlulut mol ro se hun tlem te kan la nei ani ti chuan lalpan lo ngai damin an talen ti pun tur chu alo kol tir le don si a talen ni dong tu le talen nga dong tu ang khan lalpa thlan te u kan talen kol theu chu lalpa thuang zelin itipung zelang ukhai kan pa pathian lung oi na le lom tlak fa te kan ni theinan ngoi reng talen kan kol ani point kan ngoi reng mayanga lalpa ro pui don tho ani ka soi chuak thiam lo ani lo hre thiam te u pathian ram hi amakina varil em mi hring tong hian adai lo ani tharau thiang hlim atanga hriat fiat chi chau alo ni eng talen nge ikol i talen kol chu lo ti pung ngei ro ti chuan lalpa lung oi na le rin zo fa i lo ni anga lalpa ti hlim tu ama ti nui tu fa i lo ni ang italen pungzel turin lalpan chakna bezel chero se chung kwa po kan talen kol theu kan han ti pun chuan engkim mai hi alo fel duak mai ani
ei rong bol talen kol tuin atalen kol chut atipunga tui takin chung kwa chuan chalhui kan kil hawa puan suk talen kol tuin tuma phun lavin atalen kol chu atipunga chung kwa chuan thom no fai kan ha suawa chuan no talen kol tu po chuan tuma phun lavin atalen kol chu atipunga kan in te chu alo fai maya chung in khom rot talen kol tuin atalen kol ahan tipunga chung kwa chu pathian ne na in polna in biak ton na kan lo om le meya chu tiang zel chuan zirlai ten ahun taka anzira mi in leng lo kalte lo dong song tuin alo dong songa tu po mai hian kan talen theu sia kan ti pun mai hian alo felin lalpa min hnuah alo moi em mai ani tin Krista chung kwa kan ni na chu pho cho in alo om mai thina chu lalpana ena tha ati ema nuam atia athla chu amuang sar mai ani chung kwa nu le pa te u hei hi lalpana zo da cheu pathian ram le khovel ram hi englai a hian nge in then pitar thilri tak khai chunga kalkonga akalla I hmuwa athil khai I khai chok po chu pathian rama chuan atel sia ifa ten munan phiat emo puan an suwe mo po chu pathian ram chung ani thosi eng po ni se in khom te lam te hallelujah te chau hi pathian ram chung ani lo ti I repot meang u kan fa te ne na pathian ram chanchin kan hril thin dan hi ngai tu anon leang u I chuan talen kan ti pun tur lalpan min kol tir theu chu kan hre chiang theyanga kan fa te talen ti pun tura po na satakin tu na hian kan pui thei bokang tin lalparam chu kan chung ko alo thlenganga chi soi tham lo ka thik tirang cheu ti bible chang chu kan ram le nam hian alo zo dik to mai donani lalpan om mai meya ei ringot turin ati lo che talen ti pun tur ape che chu ti pungro pathian le mi hring te du sam na le ming thatna I hlo donia lalpan ati talen khat chau po kolla ti pungro lalpan apek belang che ti pung zero I taksa in chu angai hle anga I lo hriselin I mel te po alo thatel telang tar theilo na ani ringot I ril ru alo tha in alo thiang hlim bokanga mi ten I bula om nuam anti donani I tharau chuan chawni ane ngai lo wanga tam takin I lo ra toang beisei tur pakhat ma aom to lo nuwa po beisei na nung reng puan chuan lalpan athuam tlat tong che ti chuan boy tha le rin om iti tha tlem te chunga irin oma tam tak chunga kom ti rang che ti in lalpa lomna ilutang pathianin arin zo fa iloni to ber chuan enge pani chan tu ni ta ang pathian ipa ro khom tu ro lo tu ani to mai donani awahan ro pui tak em tu man I chan vo chu an chu sak thei lo che ita ani lalpa chu fakinom ro se lalpan italen ti pung turin tran pui che ro se